PNTL no International Law Enforcement Academy diskute kona-ba kontinuasaun formasaun ba membru polísia sira. PNTL no ekipa husi International Law Enforcement Academy hasoru malu hodi aborda kona-ba kontinuasaun formasaun ba membru polísia sira iha área tráfiku umanu nian, tanba membru PNTL 150 resin ne'ebé partisipa ona formasaun iha área tráfiku umanu hatudu rezultadu di'ak. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, prezensa husi delegasaun ALEA nian iha Timor-Leste atu fó apresiasaun ba instituisaun PNTL. Sira-nia vizita mai hakarak hato'o apresiasaun ba iha partisipasaun Polísia Nasionál Timor-Leste ninian, ba iha sira-nia kursu ne'ebé sira fornese. I sira mós avalia katak membru polísia sira ne'ebé mak bá partisipa ne'e, fó duni sira-nia kontribuisaun maka'as, sira partisipa ativu iha diskusaun ka iha kursu nia laran. I sira husu para ba oin, karik ne'e sira-nia pedidu ruma mai, ita nafatin haruka ita-nia ema para atu nune'e bele partisipa. Ita mós sujere ba sira para atu nune'e sira bele nafatin oferese vaga mai iha ita-nian membru Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu kona-ba iha formasaun espesializada sira, ba iha investigasaun, ba iha investigasaun iha buat lubuk ida kona-ba iha droga ninian ka, kona-ba iha money laundering ninian ka, kona-ba iha human trafficking ninian ka, tráfiku umanu ninian, kona mós ba iha asegura fatin akontesimentu ka, buat barak ne'ebé mak investigasaun ninian. Aleinde ne'e, Diretór ALEA haktuir, formasaun ne'e halai liu kona-ba kombate transnasionál. Nia mensiona ninia embaixadór, ou tan ne'ebé MSF enkarregadu ne'ebé mak iha ne'e. Nah, hanesan nia bá fali nia be buat ne'ebé prinsípiu ne'ebé ohin mak vizita ne'e, tanba dezde inísiu, husi 99, sira kuandu hahú aula ne'e, ba sira fó treinamentu ona ba ita Timor ne'e, hamutuk ema 664, 64 nia intensaun ba treinamentu ne'e para atu bele kombate transnasionál nian. Atu bele kombate transnasionál nian, tanba la iha ema ida maka bele kombate ida-ne'e. Throughout the region. Formasaun ne'e sei hala'o iha Bangkok no mós fó oportunidade ba instituisaun sira seluk ne'ebé iha relasaun servisu ho parte investigasaun, liuliu kona-ba área tráfiku umanu. Ekipa kobertura, GMN.